Wel nawr te, croeso nôl a Tony am y foment mawr yn dosbarthiad erbystych y Baby Beef yn de. Wedi bod bore yma 3 dosbarth a nawr mae'r ynllydd o bob dosbarth yn dod i weld priniwr gorau. A mae fydd hi'n dipyn o frwydr, boes? Bydd hi'n dipyn o frwydr, mae'r 3 cyntaf yn 3 nifel da iawn o gyd y gwir. Chwod, 3 smart, chwod, mae'n mynd i fod yn anodd yn ei mewn. Ynddi. Wel, y 2 brwt hwnna wedi dod mewn a hyd o'n neis iawn ac maen nhw'n rhy da, mae hyd o'n penni'n yn ein da yn canol. Adi, maen nhw'n rhy da, chwod. Si hyd o'n special. Ond chwod, dilyn wedyn ni'n mynd i dilyn y patrwn affe ar y heffrod, felly ar yr ochr cryf yr eid o'n eiff ei matcho heffrod Decwyn, yfe? Chwod, os na'n wylo, chwod, rwy'n matcho hi, yfe? So, wedyn felly ar eid o'n yr Alban, chwod, sy'n matcho hi ore, yfe, ond gawn ni weld. Mae'n hyd o'n penni'n a pan fydd e fewn, mae'n sbion nôl ar ei canol e. Mae'n real, chwod, llo siwr, mae'n smart, chwod, mae'n dal y llygad. Ond mae'n drud o'n da, gweud gwir. Ac wrth gwrs mae'r un dîm wedi dod lawr o'r Alban. Ac... a mae'r ein berchenog Cameron Jackson yn methu bod yma efi, so... Oeddi fe'n gwylio ar y tledu, tybed? O, bod nhw bod ychan. Mae'r bobl yr Alban ma'n gwylio'r sioe yma. Na fe. Nesa nhw'r gwely. Bydd y bystach, di yma'n bar da'r effer Decwyn. O, bydd. Ydi? Bydd. Mae'n brwt a... Mae'n dri dda. O, di. Beth wedi lyco ni nhw bore yma'n y gystadleuaeth, boes? Maen nhw'n cario lawr i'r gar tu ôl. Arin. Rhai chi gael hyd fan aros e. A bwysig. Dwi'n rhyw bylch fach o dan i gwmffo, neu ddau ddim yn y giw. Mae 3 o'n un a siap da iawn un o se. O, estechu da iawn. A ddau yn goch wedyn, mae rownus yn ei tynnu nhw. A llai weld y pleser ych chi'n gael fel teulu o bod efo gwertheg y flin trwy flwyddyn. Mae'n neis iawn. No, fi nhw'n cadw'n dod hyd. Hwnnw'r trwbl. Adi, siŵr o fod. Siŵr o fod. Mae'r un beth ar neidio cyffylet pan daw i'r 7 rhodfedd. Ie, adi. Amser ni mae'r test yn ydyn nhw. Ie, mae'n gwir. Mae Reidon yr Alban ar y pen pella, Reidon di. Wedyn mae Reidon Sarcli wedyn ie, mae hwnna. Ie, yn y canol. Dipyn o Reidon. A Reidon yr Alban yn fan hyn. A 2 brwt wedyn gyda'r Reidon Sgawna. Dyn ni'n mynd i gweld lot o 2 brwt fan hyn yn nawr yn y linell yma. Na. Ond pan dawyr golwg cofe fyna. A hwnna'n yffach o'i don. Bystach chi wedi wneud i. Bystach yr Alban wedi wneud hi. A still rhywbeth a bwyty fe. Mae'n matcho'r heffer Decwyn i'r dim. Na chi bar fydd fo un nawr yn mynd rownd i gilydd. Mae teip o bystach, unwaith chi weld e, so chi dynnu llygyd off. Mae fe'n un da. Mae'n da iawn. Chwarae teg. O mae'r ddau arall chwarae teg, mae'n bleser i gweld nhw. Ond dyna ddangos i chi a datgelu'r gyfrinach pa mor bwysig yw'r sioe yma. A gwertheg da yma nhw. Gwertheg da iawn. Irfeddi iawn. Mae ni... Yr ail yn mewn o'n awr. Yr ail o'n i. Mae hon yn llinach o Gymru. Ydi. Ifan Davies. Y Mair. Bystach da iawn. Perthyn i'r ein. O rygbi am i fi, o rygbi unwaith yn llawn Cymru, do. Llawer iawn, pobl lawr i brynu gwertheg, yn Tregaron ffyna, o rygbi. Nes iawn, mae'n edrych o'n be mae'n mynd i rhoi. Yn ail iddo fe. Mae'n rhoi un cipolwg eto, dwi'n meddwl. Ie. O'r teglau yma wedi berniadu yn gydwybodol iawn bore yma. Ac ddim wedi bod yn or hir. Na hi. 2 brwt. 2 brwt yn ail. A na chi gyson, ennill adron ei donell yn ef a cael dilwobr ei donell enni. Na chi gysondeb. Da iawn.
O, i lyco hwnna'n bach yn fyrach yn dwi. Ifancach fysach. Ifancach fyd, Ari. O, mae'n neis iawn. Ari. Arddercho. Da ni'n cael modd i fyw yn un boes. Oh, yeah.